Isefe into yalaa ntwana kombi iyasela futhi itshaya neeglu. Uyayazi ngubani otshayise ezaa ntwana? Hayi, andimazi ngubani. Uyayazi laa ntwana efikayo esuka phina, kuthiwa kuphi na? EKapa. Sure. Thethana. Mfethu, ya laa ntwana kowenu ndazama ukukhuza kodwa zange ikhuzeke. Singayikhona le ntwana. Mfethu, jonga, nam ndineplani mfethu. Kuze nalo mfethu. Mfethu, jonga, nali icebo. Mafike kuxegise laa ntwana once. Hayi mfethu, akwenziwa njalo manje. Sure mfethu, siwenza kanjani uma singambethi mfethu? Kuyafana xa sinombetha mfethu, ezaa ntwana ngeke zisimamele ngoba sibethe umntu wazo. Lo mthobi yintoni waze wafike wazobaleka? Yo mthobi, uyandethusa mfethu, yintoni na? Bafethu, laze laphelizela kuthi. Yintoni mtshobi, ubone ntoni? Yho bafethu, intwana yasekhaya. Itheni? Yho, iyatshaya, iyasela and ukuthi iyatshaya, isamameli basekhaya isamameli. Yho, ifana nale yasekhaya. Iyasekhaya ayisayi nasesikolweni, ifuna imali ngenkani. Ithi yona xa kuthiwa ayikho imali vele ithi iyolala ezitratweni. Mfethu, nicebisa sidaleni ngeendaba ezintwana. Mfethu, yabona mna masive sihambeni siyothetha nazo, maybe zingasimameli ezaa ntwana. Ya, masihambeni. Amagqibeli. Everybody watch out, man. I'm the goat. I'm the goat. Man, I'm the goat. May I punch it? Man, I'm the goat. Baziba ngathi namhlanje lapha kule ndawo. Ya, thithi inyawo ntathi. Yho, yazi zintoni? Ave sibangene, babehlule bazuze bafana bam. Ya, ngoba ndiyababona ukuba abasazi bafana bam, sibangena khona. Ikuse bafethu. Ikuse mbano. Ikuse mfethu mbano. Izapha mani. Kukho ikamera. Vakalapho fona sukwenza next. Oh, kanti nguwe lo kwethini? Woyika ntoni? Ya, baza kwenza into lamjita. Xa uhleli nam, khawuleza uzapha ngoku, sondela boy. Yasela. Okay, touchies. Badlala laa nto. Ya, khawusuke wena, khawusuke, khawusuke. Umjita umbethe ekhaya. Yho, akho nto ibhiya kwathini, tap, tap, sap, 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 sap. Yho, nantsi laa ndawo bahlala kuyo ezaa ntwana. Yho, yizolo. Hayi, kwenza kanjalo. Hayi bo, ghost, wathini wabalecala na? Hayi fethu, ayiba ndiyamoyika laa mjita, qha ndifuna uthetha naye nzebe ezaa ntwana zi-understand, yabo. Uthetha inyani. Yazi yintoni fethu, wena kungcono vele ugoduke ubufika ubethe abantu jo. Nyhani mfethu, ndifuna uyibethe laa ntwana. Uzoyilimaza ntwana. Hayi mani, ayikho le. Masiye bakuzo khosi. Siye bafethu. Ya mfethu. Nawe ufuna ujoyina iStona Group? Hayi, ayiloo nto mfethu. Ye bafethu. Nitheni ningavele ningahambi? Ngoba ngifuna ujoyina iStona Group bafethu. Hayi mfethu, sinemibuzo nje embalwa, singabuza? Hani, hani. Ya bafana bam. Niyeva le ntwana ibithini? Utsho brother, uzothatha mna. Siyayiva. Khothule wena, andizanga kuwe apha wena. Okay. Ya wena mfethu uthini? Uyafunda? Hayi bajita, ndiyavibe before kuqalise ifight apha. Sure, Shapile. ngokufana. Ekwedini yangiqhela ne. Kuba umntu onjengam ofana nesikolo. Hayi mfethu, sifuna ujonge uba bangaphi na abantu abangafundanga bafuna umsebenzi. Mna mfethu esifunela umsebenzi ngoba hayi abekho. Thumisa. Mfethu, kwafo bakhona abantu abasebenza bengafundanga. Hayi abekho. Ya, jonga ukuba ukhona umntu ofundileyo oqhuba ikiriva Ya, okanye olungisela iyadi, olungisa iyadi zabantu. ya. Sikakuthini kuthini? Dadaka kami. Ndizama ukuthi Sefethu. Ah, niyabhidisa. Andile wenzani? Ivile, uyivile mslaweni. Okay, Mjita.